dwi'n athrawes gael fy technoleg yn Ysbryd Eifionydd a pennaeth y celfydd ydym yn y gennol. Ond mi ers 2016 dwi gwir, dwi wedi rhoi fy ngwaith allan ar y cyfryngau yn y blaen. A dwi wedi bod yn greu bod math o bethau, boed o'n fapiau, boed o'n waith brandio, ambell i gris tŷ a brand hefyd ar gyfer gwyl pendraw byd. Sgwrs oedd o'n nghyfarfod cynta gwylltgar apel a bydaron i gododd y pwnc a mi gynigis i efallai bod sy'n syniad da i gasglu arian gan feddwl efallai sy'n wneud rhyw 2,000 o bunnau tuag at yr achos lle. Ond mi nath yn mwy na hynna erbyn fel dros y 2 blynedd dwytha. Yeah. Mae gen i ddiddordeb beth bynnag yn cerddoriaeth o'r cyfnod 60a, 70a. Nathon ni gychwyn yr apel i hel arian tuag at Eisteddfod Llŷn ac Eifionydd just cyn Covid. A wedyn mi niweidiodd bob dim, nath bob dim, nes i ddechrau rhyw gasglu syniadau. A wedyn mi ddoth bob dim i stop. A wedyn nes i ail afael yn y cynllun, mi 2 blynedd neu blwyddyn wedyn. A mi oeddan ni mewn ffordd yn ar mewn byd gwahanol doeddan yn mynd yn ôl i hynny. A dyna ges i'r dylanwad wedyn o'r 60a'r 70a yma. Achos o'n na lawer yn newid yn y cyfnod yna hefyd, doedd ac o'n na lawer o protestio yng Nghymru. Dwi'n fan mawr o gerddoriaeth Heather Jones a dwi'n jyst yn meddwl am dŵr hefyd, Jim Jones a canuion fel yna oedd yn dod i'm mhen i lle. A Jimi Hendrix am fall i album gyno fo hefyd. Felly mae'r dylanwad wedi dod yn heb os o'r cyfnod yna. A dyn oedd o'n neis rhaid rhyw spin Cymraeg gyno fo hefyd. Mae yna dau gynllun sy'n yna, un ar gyfer plant ac un ar gyfer oedolion neu meintiau oedolion, beth bynnag. Mae yna rai plant yn gofyn, wedi gofyn i gael rai oedolion a ffordd arall rownd hefyd. Felly mae'r cynllun oedolion lawer fwy prysur. Mae yna unigolion adnabyddus yn eu cyfnod ar y crysa gan bod nhw yn bobl oedd yn hanu o ben llun efo cysylltiadau efo ben llun ac Eifionydd. Felly mae Pedrog, sef bardd o Llanbedrog arno fo, mae gennym ni Cynnan sydd efo cysylltiad agos efo Abadaron. Wedyn Dilys Cadwaladr fel Diwies yn y canol, achos mae eisiau statws merched yn bwysig iawn i fi, a hi oedd yr ferch gyntaf i ennill y goron. Ac oedd hi'n athrawes yn esenllu ar un gyfnod. Hefyd mae yna fan fel camper fan Volkswagen gyda'r archdderwydd a'i orsedd mewn ffordd yn y fan efo fo a'r cyrn gwlad, yr rhai sy'n canu'r cyrn gwlad hefyd yn y fan. Felly rhyw, ia, ddim dychanol ond chydig o hwyl lle i groesawu'r Eisteddfod i bob un. O dyma gani a gorfoleddi, o dyma fi. Dwi'n sef yn neis gweld dylunwyr eraill o ardaloedd eraill allan yn gwneud hyn. Mae pethau dwi'n tueddu i wneud, maen nhw'n tueddu i fod yn agos at ynghalon ni a mae'r dyluniad yma mewn ffordd yn adlywyrchu beth sy'n cwmpas i ym mhen llun a y cysylltiad yna i'r Eisteddfod arbennig yma lle i ni. Felly, sef o'n wych, sef o'n rhywbeth sy'n parhau i'r dyfodol a gyda beth sy'n yna dylunwyr neu darlunwyr wrth o fi yna'n cymryd yr awenna blwyddyn nesaf i wneud yr un peth. Mae egin fawr.